Selamat datang di Zona Tips Burung. Kali ini akan kami bagikan tips atau cara membedakan jenis kelamin anakan burung kacer. Bagi Anda yang belum memiliki pengetahuan dalam membedakan anakan burung kacer poci, tentu hal ini bisa membuat Anda ragu ketika ingin membeli burung tersebut. Secara fisik, baik itu ukuran tubuh dan bentuk tubuh anakan kacer, memang sangat mirip. Bahkan warna dan corak bulu pun nyaris sama ketika masih anakan. Tetapi, ada bagian-bagian tertentu yang bisa dipakai untuk menandai jenis kelamin anakan burung kacer tersebut. Yang pertama, ada di bagian paruh bawah anakan burung kacer. Ketika masih anakan, burung kacer jantan, paruh bagian bawahnya berwarna hitam, atau lebih banyak warna coklat tuanya. Sedangkan pada kacer betina, memiliki warna coklat muda, mengarah ke warna putih pucat, atau abu-abu. Ciri tersebut tampak pada anakan burung kacer, saat usianya sekitar 2 minggu, sampai dengan 1 bulan. Dan selebihnya, terkadang kacer betina, paruh bawahnya juga berwarna hitam, ketika usianya di atas 1 sampai dengan 2 bulan. Namun yang perlu diwaspadai dalam ciri ini adalah ulah pedagang yang nakal dengan mewarnai bagian paruh bawah tersebut. Sebaiknya Anda berhati-hati dan lebih disarankan untuk membeli di tempat langganan Anda yang bisa dipercaya. Selanjutnya, kita masuk ke ciri yang kedua, yaitu melihat warna di sekitar pelipis mata. Untuk anakan kacer jantan, memiliki warna pelipis mata berwarna hitam. Sedangkan untuk anakan kacer betina, berwarna abu-abu. Ciri-ciri di atas bisa digunakan untuk membedakan jenis kelamin anakan burung kacer jika tidak ada perbandingan di dalamnya. Atau dengan kata lain, hanya ada 1 ekor burung saja sebagai pilihan. Dan jika ada perbandingan, ciri-ciri di atas akan sangat mudah lagi dibedakan jika anakan yang dijual dari 1 sarang. Karena kemungkinannya akan ada 1 anakan yang berjenis kelamin betina di dalamnya. Dan untuk ciri-ciri yang berikutnya ini, sangat membutuhkan perbandingan di dalamnya. Karena secara umum, akan sangat membingungkan. Sehingga, diperlukan ketelitian, kesabaran dan hati-hati. Tetapi jangan khawatir, jika Anda membedakannya sesuai dengan kriteria ini, kemungkinan salah dalam membedakan tersebut, bisa dihindari. Dan cara tersebut yaitu, dengan melihat warna bulu anakan burung kacer. Memang warna ini sifatnya relatif. Tetapi, untuk cara mudahnya, Anda bisa memilih anakan burung yang memiliki warna bulu yang paling gelap. Karena untuk kacer jantan, memiliki warna bulu yang lebih tajam. Sedangkan kacer betina, memiliki warna bulu yang sedikit lebih pudar. Dan untuk warna putih pada sayapnya, anakan burung kacer jantan, ada sedikit warna kuningnya. Sedangkan pada anakan burung kacer betina, berwarna putih polos. Amatilah dengan seksama. Dan untuk perbedaan selanjutnya yang memerlukan perbandingan adalah, dengan melihat ciri fisik anakan burung kacer. Ciri fisik ini, lebih mengarah kepada postur tubuh burung kacer. Yang mana, untuk postur yang baik, lebih mendekati ke jenis kelamin jantan. Sekali lagi, memang sedikit susah. Karena, ketika masih anakan, ciri tersebut nyaris sama dan relatif. Amatilah dengan seksama, yang mana, untuk anakan burung kacer jantan, memiliki kepala yang lebih cepak, mata lebih besar, dan paruh yang tebal. Sehingga, tampilannya terlihat garang, dengan didukung lagi oleh badan yang panjang. Ketika ingin membedakan jenis kelamin anakan burung kacer, memang lebih mudah memilih burung yang dijual dalam jumlah yang banyak, atau ombyokan. Karena, ada perbandingan di dalamnya.
dan pengetahuan di atas bisa Anda gunakan sebagai pertimbangan untuk memilih atau membeli anakan burung kacer tersebut. Demikian tips atau cara dalam bedakan jenis kelamin burung kacer. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe atau berlangganan di channel Zona Tips Burung. Dapatkan informasi seputar tips atau cara perawatan burung kesayangan Anda di rumah.